Ey göklerin gizemini yeryüzünde arayan, ruhu, hakiki bir dinginlik özlemiyle titreyen ve belki de şu an yaşamın sert çakıl taşları üzerinde yorgun argın, yarabere içinde ilerlemeye çalışan dostum. Allah'ın rahmet sağanakları gönlüne yağsın. Sızlayan tüm yaralarını arındırsın. Göğsünü daraltan tüm yükleri kaldırsın. Ve onların yerine hesapsızca cennetin kapılarına doğru yol alırken istikametini aydınlatacak o eşsiz rıza nurunu yerleştirsin. Dilerim bu manevi meclisteki beraberliğimiz kadere bakışını ebediyen değiştirecek bir hidayetin inmesine vesile olur. Allah'ın sevdiği kardeşim, hiç gökyüzünün başına yıkıldığını hissettiğin bir an geçirdin mi? Ümidin tüm kapılarının yüzüne tamamen kapandığı ve kendini sonu gelmez bir keder fırtınasının tam merkezinde yapayalnız ve kimsesiz hissettiğin o zifiri karanlık anlardan bahsediyor. İçinden haykırarak şu soruyu yöneltmişsindir belki de. Neden ben ya Rabbi? Neden bunlar benim başıma geliyor? Oysa ben sana itaat etmeye, emirlerine riayet etmeye gayret ediyordum. Günahlardan, haramlardan sakınıyordum. Peki neden karşılık olarak bu dayanılmaz ızdırabı verdin bana? Şunu bilmelisin ki benim yorgun ruhum ve senin yorgun ruhun için bu isyan çığlığı aslında kalbimizde henüz tamamlanmamış, çözülmemiş bir meselelerin olduğunun en kesin işaretidir. İnsan ruhunun nasıl çalıştığına dair henüz idrak edemediğimiz çok yüce bir sır var ortada. Ve işte bu sır, başımıza gelen o felaketin bizi Allah'a yaklaştıran altından bir merdiven mi, yoksa bizi ebedi bir karanlığa sürükleyecek bir helak uçurumu mu olacağını belirleyen yegane şeydir. Şimdi gel dışarıdaki dünyanın o sağır edici gürültüsünü, bitmek bilmeyen telaşını bir kenara bırakalım. Birlikte zamanın ve mekanın sınırlarını aşıp asırlar öncesine Şam'ın o kadim ve gizemli sokaklarına doğru manevi bir seyahate çıkalım. İnsan kalbinin derinliklerini okuyan velilerin rehberi Şeyhü'l-Ekber, Muhyiddin İbnül Arabi Hazretlerinin huzurunda diz çöküp oturalım. Onun meclisinde yaşanmış, kalpleri derinden sarsan etkileyici bir vaka vardır. Bu sadece geçmişte kalmış eski bir kıssa, uykuya dalmadan önce dinlenecek bir hikaye değildir. Bu tam da şu an, senin ve benim yaşamakta olduğumuz içsel fırtınaların apaçık bir yansımasıdır. Kalbi paramparça olmuş, Allah'ın kendisine haksızlık ettiğini, emeğinin zayi olduğunu düşünen bir adamın öyküsüdür bu. Ve Şeyhü'l-Ekber'in tek bir öğüdünün o adamın ruhunu göz açıp kapayıncaya kadar nasıl bütünüyle dönüştürdüğünün, karanlığı nasıl nura tebdil ettiğinin eşsiz bir tablosu. Anlatılır ki, o dönemde Şam'da dürüstlüğüyle ve zenginliğiyle ün salmış son derece dindar bir tüccar yaşardı. Yetimleri doyurur, sadakasını ihmal etmez, cemaatle namazı asla bırakmazdı. Yaşamı dışarıdan bakıldığında kusursuz gözüküyordu. Malı mülkü hesapsız, vefalı bir eşi ve aslan gibi sağlıklı çocukları var. Ancak kaderin çarkı onun hiç beklemediği, aklından bile geçirmediği bir şekilde dönüverdi. Karanlık bir gecede çıkan dehşetli bir yangın adamın tüm kervanlarını, ipeklerini, baharatlarını ve depolarını kül etti. Sabaha karşı geriye sadece kapkara bir iz ve duman kalmıştı. Adamın servetini kaybetmenin acısıyla döktüğü gözyaşları henüz kurumamıştı ki, birkaç gün sonra şehri vuran amansız bir salgın hastalık, o çok sevdiği eşini ve gözünden sakındığı çocuklarını birer birer elinden aldı. Göz açıp kapayıncaya kadar geçen sürede, yeryüzünde el üstünde tutulan, imrenilen o kudretli adam yapayalnız, beş parasız ve çaresiz birine dönüşmüştü. Adam bir mescidin köşesine çökmüş, boş ve anlamsız gözlerle duvara bakıyordu. Yüreği yaratıcının adaletini sorgulayan isyan dolu devasa sorularla dolup taşıyordu. Zirveye ulaşan o çaresizlik ve öfke nöbeti içinde adımlarını sürüyerek İbnül Arabi Hazretlerinin meclisine doğru yola koyuldu. Üzerinde iskarası, yırtık pırtık kıyafetleri, gözyaşlarından sırılsıklam olmuş yüzüyle, derin bir huşu içinde, şeyhin sohbetini dinleyen, yüzlerce müridin arasından zorla yarıp geçti. Meclisin tam ortasında durdu ve avazı çıktığı kadar haykırmaya başladı. Bana açıkla ey şeyh.
dedi hıçkırıklar içinde. Benim suçum neydi? Allah neden her şeyimi elimden aldı? Ben ömrüm boyunca ona kulluk etmedim mi? Malımı onun yolunda infak etmedim mi? Madem o Rahman ve Rahim'dir, madem merhamet sahibidir, peki benim karşılığım neden bu kadar acımasızca oldu? Ben paramparça olurken onun merhameti neredeydi? Adamın bu feryadı meclisteki herkesi dondurdu. Derin bir sessizlik çöktü ortaya. Ortam gerilmişti. Çünkü adamın o pervasız isyanı aslında orada oturan pek çok insanın kadere karşı içlerinde gizlice büyüttükleri, dile getirmeye çekindikleri hayal kırıklıklarının bir yansımasıydı. İbnül Arabi, Hazretleri kürsüsünde zerre kadar sarsılmadı. Bu saygısızca çıkışa zerre kadar öfkelenmedi. Adama hastasının derdini şıp diye anlayan usta bir manevi tabibin o şefkatli ama ruhun en derinlerine kadar işleyen keskin bakışlarıyla baktı. Adamın feryadının yankısının meclistekilerin kalbine iyice yerleşmesi için bir süre sükût etti. Sonra son derece vakur ve heybetli bir sesle şöyle buyurdu. Ey kardeşim, canın yanıyor. Paramparça hissediyorsun ve kaderin sana ihanet ettiğini sanıyorsun. Ancak bil ki bu hissettiklerinin sebebi mallarının kül olması ya da aileni yitirmen değildir. Bütün bu acının tek sebebi senin kendi kalbinin içine gizlediğin ve bunca zamandır farkında bile olmadan taptığın gizli putlardır. Seni herkesten çok seven ve kalbinde kendisinden başkasına yer olmasını istemeyen o sonsuz gayret sahibi Allah, saf sevgini yalnızca ona yöneltmen için işte şimdi o putları kırıp döküyor. Sen tecelliyi mülk edindin. O ise mülkün sadece kendisine ait olduğunu sana gösteriyor. Şeyhül Ekber'in bu sözleri o adam için de, şu an bu sözleri dinleyen bizler için de güpegündüz çakan bir şimşek gibidir. Nasıl olur da bu kadar insani, bu kadar doğal bir kaybetme acısı, bir putperestlik, bir puta tapma olarak adlandırılabilir? İşte hepimizin sürekli düştüğü ve fark edemediği en büyük hata buradadır. Bizler aslında bize sadece kısa bir süreliğine emanet edilmiş olan şeyleri sahiplenme hastalığına tutulmuşuz. Bize sırf bir lütuf, bir hediye olarak verilen şeylerin aslında bizim en doğal hakkımız olduğunu sanıyoruz. Ve asıl mal sahibi kendi malını geri aldığında kendimizi soyulmuş, haksızlığa uğramış hissediyoruz. Oysa bizler sadece emanetçi bir görevliyiz ve bir otopark görevlisi arabanın asıl sahibi gelip arabasını götürdüğünde ona öfkelenmez, öfkelenemez. Asıl sorun başımıza gelen kaderin kendisi değildir. Kalbimizin o gerçeğe direnen, onu inkar eden tepkisidir. İşte bu reddetme ve direnme hali, insanın kendi göğsünün içinde, harın ateşi de Allah'ın hükmünü kabullenmemek, onun takdirine içtenlikle razı olmamakla harlanır, durur. İbnül Arabi, Hazretleri hastalıklı bir ruh halini tarif etmek için son derece çarpıcı ama bir o kadar da sarsıcı ve nokta atışı bir benzetmeyle nasihatine devam etti. Ey falan diye seslendi. Bil ki şu an hissettiğin bu dayanılmaz acı, senin hala kendi benliğinde, kendi kibrinde, kendi varlığında yaşadığının en büyük kanıtıdır. Sen hala ben varım diyorsun. Sen hala yaratıcının iradesine kafa tutan, ondan bağımsız bir iraden, bir isteğin olduğunu iddia ediyorsun. Şimdi düşün, Gassal'ın yani ölü yıkayıcısının teneşirine yatırılmış bir cenaze hayal et. O, Gassal ölünün üzerine buz gibi suyu döktüğünde cenaze feryat eder mi? Ya da onu sağa sola çevirdiğinde, bedeni oradan oraya savrulduğunda itiraz edebilir mi? Elbette edemez. Çünkü meyitin, o ölünün artık kendi iradesi, kendi arzusu kalmamıştır. Kendisini yıkayanın ellerine tam bir teslimiyet içindedir. İşte Muhyiddin İbnül Arabi'nin bize fısıldadığı o büyük sır budur. Ruhun ebedi sükûnetine kavuşabilmesi için, musibetlerin ruha verdiği o işkence dolu acıyı söküp atabilmek için,
İnsanın o şişkin egosunu, bitmek bilmeyen nefsani arzularını öldürmesi ve Allah'ın kaderi karşısında tıpkı Gassal'ın elindeki meyit gibi olması gerek. Buna tasavvuf, yolunda rıza makamı, varlığını hakkın iradesinde eritmek denir. Fakat aklımıza hemen şu soru gelir. Peki, ama biz buna nasıl ulaşacağız? Bizler etten kemikten duyguları olan aciz insanlar değil miyiz? Sevdiğimiz birini kaybettiğimizde ağlamamız, üzülmemiz çok normal değil mi? İşte tam burada İbnül Arabi'nin derin irfan mektebinin sunduğu o devasa umut ışığı parlar. O ulu veli bize duygusuz taştan bir duvar olmamızı emretmez. Tam aksine o duyguları bizimle yaratıcımız arasına giren bir perde, bir hicab olmaktan nasıl çıkaracağımızı öğretir. Bu umut başımıza gelen her kötü olayın, her yıkımın aslında Allah'tan gelen son derece şefkatli ve özel bir davet mektubu olduğunu anladığımızda yeşerir. Bu musibetin ardındaki ilahi hikmeti görebileceğimiz, daha yüksek bir şuur seviyesine terfi etmemiz için gönderilmiş bir davettir. O büyük arif bize şunu anlatır. Allah senin elinden bir şeyi aldığı zaman bu. Bil ki senin elini çok daha hayırlı, çok daha büyük bir şeyle doldurmak istediği içindir. Hatta ve hatta senin o boşalan ellerini bizzat kendi varlığının nuruyla doldurmak istiyordur. O senin dünyanın sahte oyuncaklarıyla oyalanmayı bırakıp, kainatın asıl sahibiyle muhabbete başlamanı, onunla baş başa kalmanı ister. Hissettiğin o şiddetli acı, kalbinin duvarlarına sülük gibi yapışmış olan dünya sevgisi, zehrinin vücudundan atılması, ruhunun temizlenmesi işlemidir. Düşün bir kere dostum, elinde içi çamurlu ve pis bir suyla dolu bir kadehin var. Sen bu kadehi hayat suyuyla, o tertemiz ve şifalı abı hayatla doldurmak istiyorsan ilk yapman gereken şey nedir? Önce o kadehteki çamurlu suyu son damlasına kadar dökmen, sonra da o kadehi iyice yıkaman gerekir. İşte bu dökme ve yıkanma süreci ruhumuza genellikle çok acı verici gelir. Çünkü biz o çamurlu suya çoktan alışmışızdır. Biz o dünyevi kire, o sahte rahatlığa aşık olmuşuzdur. Bu yüzden Allah bizi zorla temizlemeye, o çamuru dökmeye kalktığında çocuklar gibi ağlar, çırpınır ve isyan ederiz. Oysa Allah bizim sonsuza dek ruhumuzun susuzluğunu giderecek olan o marifet ve irfan suyunu hazırlamaktadır. O kutlu mecliste Hazreti İbnül Arabi, bu insan ruhunun anatomisini gözler önüne serdi. İnsanın, nefsinin katmanlardan oluştuğunu anlattı. En dışta sürekli kötülüğü emreden, asla doymak bilmeyen, hep şikayet eden nefsi emmare vardır. Onun altında günah işledikçe pişman olan, kendini kınayan nefsi levame bulunur. Ve en derinlerde o sarsılmaz sükûnete ermiş, Allah'tan razı olmuş ve Allah'ın da ondan razı olduğu nefsi mutmainne yatar. Musibet bir balyoz gibi geldiğinde, önce bizim o en dıştaki savunma hattımızı, kibrimizi, egomuzu paramparça eder. Eğer bu yıkımın ardındaki ilahi manayı okuyacak ilmimiz, yoksa derin bir çöküntünün ve karanlığın içine hapsoluruz. Ama eğer o sırrın anahtarına sahipsek, musibetin o şiddetli darbesi, nefsimizin o sert ve taşlaşmış kabuğunu kırıp açar ve ilahi nurun kalbimizin o en mahrem, en derin köşelerine sızmasına izin verir. O, zavallı ve acılı tüccar, yavaş yavaş susmaya başladı. Gözyaşları dindi. Ancak gözlerindeki o büyük soru işaretleri tamamen silinmemişti. Aklı şeyi kabullenmesi gerektiğini anlamaya başlamıştı. Ama kalbi hala bir mengenede sıkışıyor gibi ağır ve yorgundu. Kısık ve titreyen bir sesle sordu. Ey ulu şeyh, verdiğin o gassal örneğini anladım. Allah'ın takdiri karşısında o teslim olmuş meyit gibi olmak istiyorum. Ama bu nasıl bir histir? Eğer ben gerçekten kalpten razı olursam, içimdeki o her şeyi yakıp yıkan acı tamamen bitecek mi? Giden mallarım geri mi gelecek? Yoksa ben fakirlik ve sefalet içinde kalbi bomboş, hissiz bir adam olarak yaşamaya devam mı edeceğim? Bu soru aslında hepimizin ortak korkusudur.
Bizler boyun eğmekten, kadere rıza göstermekten ölesiye korkarız. Çünkü rıza göstermeyi bir yenilgi, bir vazgeçiş olarak görürüz. Kabullenmenin yıkıma teslim olmak anlamına geldiğini sanırız. Oysa hakiki rıza, insanın bu dünyada kazanabileceği en büyük ve en muhteşem zaferdir. İbnül Arabi, Hazretleri etrafına bulaşıcı bir huzur yayan, o eşsiz tebessümüyle gülümsedi. "Ey kardeşim," dedi, "tam bir teslimiyetle razı olduğunda, ruhuna ne olacağını soruyorsun. Bil ki Allah'ın hükmünü gerçekten en içten şekilde kabul ettiğin o ilk anda, Allah senin omuzlarını ezen o tonlarca ağırlıktaki yükü anında kaldırıp alacaktır. Hayatın boyunca o en zengin olduğun zamanlarda bile hiç tatmadığın kadar muazzam bir özgürlük hissi kaplayacak bütün zerrelerini. Sanki ayaklarına bağlı olan tüm dünyevi prangalar kırılmış da uçsuz bucaksız gökyüzünde hafifçe süzülüyormuşsun gibi hissedeceksin. Fiziksel olarak yokluk, hastalık veya o kayıp acısı dünyada var olmaya devam edebilir. Lakin o acı artık senin kalbinin içine sızamaz. Ona dokunamaz. Kalbin doğrudan Allah'ın arşından inen o muhteşem sekineyle, o ilahi sükûnetle sarmalanır. Ancak Hazreti İbnül Arabi'nin öğretisi burada bitmiyordu. O tüccarı ve bizleri ruhun bu dönüşüm sürecinin daha da derinlerine, dibine doğru çekecekti. Birazdan o tüccarın dünyevi bağlarından nasıl adım adım kurtulduğunu, şeytanın itiraz et, isyan et diyen o zehirli vesveselerine karşı nasıl savaştığını ve hayatının o küle dönmüş yıkıntıları arasında kaybettiği tüm altınlardan çok daha paha biçilmez o gizli hazineyi nasıl bulduğunu, bir insanın fırtınanın tam ortasındayken, gemisi batarken nasıl huzurla gülümseyebileceğinin sırrını öğreneceğiz. Derin bir nefes al ve kalbini hazırla göklerin izini süren dostum. Çünkü şimdi işin en can alıcı noktasına geliyoruz. Tarih boyunca Allah dostlarının bizimkilerden binlerce kat daha ağır imtihanlardan geçerken, nasıl okyanuslar kadar sakin kalabildiklerinin sırrını açığa çıkaracağız. Bu ilim geleceğin o korkutucu belirsizlikleri karşısında senin en sağlam zırhın olacak. Meclisin içi sanki melekler inmiş de kanatlarıyla o yorgun kalpleri serinletiyormuş gibi uhrevi bir sessizliğe büründü. İbnül Arabi, insanın kibrini delip geçen o tok sesiyle nasihatine devam etti. Yüzü gözyaşlarıyla yıkanmış tüccara derinden bakarak şöyle dedi: "Ey kardeşim! Bu dünyadaki sahiplik iddiasının, mülkiyetin ne anlama geldiğini bir düşün. Diyelim ki, kudretli bir padişah, en değerli hazinelerini, geçici bir süreliğine koruman ve kollaman için sana emanet etti. Sonra, günün birinde o padişah elçisini gönderip, sana emanet ettiği o hazineyi geri istedi. Emaneti koruyan o bekçinin buna öfkelenmeye, alınmaya, itiraz edip bağırıp çağırmaya hakkı var mıdır? Asla yoktur. Tam aksine o bekçi padişah kendisine bu kadar güvendiği için şükretmeli ve artık koruması gereken ağır bir yük kalmadığı için sorumluluktan kurtulduğu için sevinmelidir. İşte ey falan, senin asıl mal sahibi olan Allah ile arandaki durum tam da böyledir. Ailen, çocukların ve hatta şu göğsünde inip kalkan, kendi canın bile ona ait olan, her şeyin mutlak sahibi olan Allah'ın sana bir emanetidir. Sen sadece levh-i mahfuzda önceden belirlenmiş bir süre boyunca o emanetlerin nimetlerinden faydalanmana izin verilmiş aciz bir bekçisin. Senin en büyük hatan o emanetleri kendi öz malın ilan etmen oldu. Gittin yaratıcının malının üzerine kendi isminin etiketini yapıştırdın. Hal böyle olunca asıl sahibi malını geri aldığında sen hırsızlığa uğradığını, malının gasp edildiğini sandın. Oysa farkında değilsin. Sen çok ağır bir hesaptan azat ediliyorsun. Şunu aklından çıkarma. Bu dünyada ne kadar çok şeye sahipsen ahiret gününde hesap kuyruğun o kadar uzun ve çetin olacaktır. Allah sana verdiği bu musibetle o uzun kuyruğu kesip attı ki, cennetin kapılarından çok daha hafif ve hızlı geçebilesin.
Bu hakikati işiten tüccar başını göğsüne doğru iyice eğdi. Aklı ve mantığı anlatılan bu manevi gerçeği kusursuzca kavramıştı. Ancak kalbindeki fırtına tam olarak dinmemişti. İşte kaderi kabullenme yolculuğunun en zor, en sarp yokuşu burasıdır. Aklın anladığını kalbe indirebilmek. Çoğu zaman sabretmemiz gerektiğini aklımızla biliriz. Ama içeride bir yerler kanamaya, feryat etmeye devam eder. Gönüllerin esrarını okuyan Şeyhül Ekber, müridinin içindeki o büyük savaşı gördü ve şöyle dedi: "Biliyorum kardeşim, bu ilacı yutmak, safra içmek kadar acıdır. Kor halindeki bir ateşi çıplak elle tutmak kadar yakıcıdır. Ancak bilmelisin ki o acının ve yangının hemen arkasında ruhunu esir almış, o kronik dünya sevgisi hastalığını kökünden kazıyacak en kesin şifa saklıdır." Ardından İbnül Arabi, tüccarın kalbini pekiştirmek için peygamberlerin hayatından bir ufuk açtı. Hazreti Eyüp aleyhisselamın kıssasını hatırla dedi. Kendi zamanının en zengin insanıydı. Uçsuz bucaksız arazileri, binlerce hayvanı, etrafında pervane olan çok sayıda çocuğu vardı. Ancak Allah bir göz kırpma süresinde her şeyi geri aldı. Gökten inen bir ateş sürülerini yaktı. Şiddetli rüzgarlar tarlalarını yerle bir etti. Evinin çatısı çöktü ve tüm evlatları o göçüğün altında can verdi. Dahası bedeni öylesine ağır bir hastalığa tutuldu ki, yaralarından dolayı insanlar onu köyden uzaklaştırıp bir çöplüğe terk ettiler. Peki o yüce peygamberin dudaklarından hangi sözler döküldü? O kaderine lanet etmedi. İsyan bayrağı açmadı. Sadece secdeye kapandı ve şöyle dedi: "Ya Rabbi, veren de sensin, alan da sen. Bana verdiklerin için de sana sonsuz hamdolsun. Benden aldıkların için de sana sonsuz hamdolsun." Ey kardeşim, Hazreti Eyüp aleyhisselamın bu muazzam haline iyi bak. O kendisine nimet verildiğinde de Rabbini övüyordu. Her şey elinden alındığında da. İşte bu, sabrın bir üst boyutu olan rıza makamıdır. Sabreden kişi acıyı dişini sıkarak, yutkunarak çeker. İsyan etmez belki ama kalbi gülle gibi ağırdır. Razı olan kişi ise o musibetin ağırlığını hissetmez bile. Çünkü o, musibetin kime geldiğiyle veya neyi götürdüğüyle değil, o musibeti kimin gönderdiğiyle meşguldür. O acıyı sevdiğinden gelen ve kendisini günahlardan arındıran özel bir hediye olarak görür. Tıpkı usta bir cerrahın masasına yatan hastanın teslimiyeti gibidir. Bu cerrahın neşteri tenini kesse de hasta doktora öfkelenmez. Çünkü o kesiğin içindeki ölümcül tümörü söküp atmak için atıldığını çok iyi bilir. İbnül Arabi Hazretleri yavaşça yerinden doğruldu. Gözlerinde ilahi aşkın nuru parlıyordu. Meclistekilere dönerek gür bir sesle haykırdı: "Ey buradaki canlar, bir kul canını yakan bir kaderi içtenlikle, tam bir rıza ile kabul ettiğinde gayb aleminde, o görünmeyen alemde neler olduğunu biliyor musunuz? Sen bütün kalbinle, her halim için Allah'a hamdolsun, elhamdülillah ala külli hal dediğin o mucizevi saniyede, şeytan ve tüm orduları acı içinde feryat ederek çığlık atarlar. Onların bu çığlığı cehennem ateşinde yananların çığlığından bile daha sağır edicidir. Neden mi bu kadar acı çekerler? Çünkü onların seni umutsuzluğa düşürmek, Allah'a karşı isyan ettirmek için kurdukları o en büyük tuzak yerle bir olmuştur. Sen o tertemiz rızanla şeytanın belini kırmışsındır. Ve tam o esnada 7 kat göğün melekleri senin bu ihlasını kutlamak için bayram ederler. Senin o hesapsız, hudutsuz mükafatını yazmak için birbirleriyle yarışırlar. Tüccarın göğsünde tuhaf, tarifsiz bir kıpırtı başladı. Sanki yıllardır kalbini kavuran bir yanardağın üzerine buz gibi tatlı bir su dökülüyordu. Artık kaybettiği eşinin ve çocuklarının yüzlerini hatırladığında içi acıyla burkulmuyor,
onların Allah'ın şefkatli kanatları altında huzur içinde olduklarına dair muazzam bir eminlik hissediyor. Kül olmuş ambarının enkazı artık onun için bir felaketin değil, büyük bir arınmanın, manevi bir temizliğin sembolü haline gelmişti. Şeyhü'l-Ekber sırları açmaya devam etti. Ey falan! Eğer sen mülk sahibinin iradesine gerçekten rıza gösterirsen, Allah senin elinden aldıklarının yerine sana çok daha hayırlısını, çok daha güzelini verecektir. Bu dünyada vermese bile ahirette kesinlikle verecektir. Ve bil ki Allah'ın yerine koyduğu şey aldığından her zaman daha bereketli, her zaman daha üstündür. Allah kalpleri titreten bir kutsi hadiste şöyle buyurur. Ey Ademoğlu! Eğer sen musibetin sana çarptığı o ilk anda, o ilk şok anında sabreder ve rıza gösterirsen, ben senin için cennetten başka hiçbir mükafata razı ol. Düşün kardeşim, genişliği gökler ve yer kadar olan bir cennet. İçinde ayrılığın, gözyaşının, hüznün ve ölümün asla uğramadığı o ebedi yurt. İşte senin bugün gösterdiğin rızayı, o paha biçilmez teslimiyetini satın almak için Allah'ın sana sunduğu fiyat budur. Sen kalkıp da o sonsuz cenneti, bu dünyanın kısa süreli uydurma ve aldatıcı zevkleriyle takas eder misin? Aslında sadece bir avuç topraktan ibaret olan malı mülkü bırakmamak uğruna Allah'ın dostu. Onun has kulu olma fırsatını elinin tersiyle iter misin? Sonra Hazreti İbnül Arabi tüccara ve meclisteki herkese kalplerindeki o sülük gibi yapışmış dünya sevgisini koparıp atacak sarsıcı bir zikir, bir içsel yönelişi öğretti. Kapat gözlerini ey kardeşim. Derin bir nefes al ve şu an mahşer meydanında yapayalnız Allah'ın huzurunda durduğunu hayal et. Ne malın var, ne ailen, ne de dünyadaki o şaşalı itibarın. Orada sadece sen varsın ve kalbindekiler var. Sonra bütün zerrelerinle içinden defalarca şunu söyle. Ey Rabbim, sana ellerim bomboş geldim. Bana emanet ettiğin ne varsa hepsini sana geri teslim ettim. Senin hakkımdaki kararına bütün kalbimle boyun eğdim. Razı oldum. Ben fakirim. Sen ganisin. Bu fakir ve aciz kulunu sadece kendi rızan için kabul eyle. Tüccar gözlerini kapattı ve şeyhin dediklerini bir bir yaptı. Yanaklarından süzülen yaşlar bu kez isyanın veya kederin değil, tam bir teslimiyetin, mutlak bir boyun eğişin yaşlarıydı. Kalbinden o teslimiyet cümlelerini tekrar tekrar geçirirken o muazzam mucize gerçekleşti. Göğsünü bir mengene gibi sıkan, nefesini kesen o devasa ağırlık bir anda yok oluverdi. Göğsü genişledi, ferahladı. Sanki üzerine çöken o kapkara bulutlar saniyeler içinde dağılmış ve yerine pırıl pırıl bir güneş doğmuştu. Eskiden o en zengin olduğu, her şeye sahip olduğu günlerde bile hissetmediği, daha önce hiç tanımadığı büyüleyici bir huzur kapladı içine. İşte kaderin acı tecellilerine karşı rıza gösterenlerin kalbine inen o eşsiz hediyenin, halaveti imanın, yani imanın tadının bizzat kendisiydi bu. Adamın yüzünün aydınlandığını, o nurun yüzüne vurduğunu gören İbnül Arabi gülümsedi. Bak kardeşim dedi. Allah verdiği sözden asla dönmez. Sen kalbini ona tam olarak teslim ettiğin anda, o da senin ruhuna sekinetini indirdi. Şunu çok iyi bil, şu an kalbinde hissettiğin o derin huzur, senin geçmişte sahip olduğun tüm kervanlardan, altınlardan ve saraylardan çok daha pahalıdır. Dışarıdaki zenginler, geceleri deliksiz bir uyku uyuyabilmek, kalplerindeki o bitmek bilmeyen korkuyu susturabilmek için servetlerini feda etmeye hazırlar. Ama o huzuru parayla satın alamazlar. Sen ise her şeyini kaybedip sadece ihlas ve rıza sermayesiyle o huzura, bedavaya sahip oldun. Şu an yeryüzünün en zengin insanı sensin. Çünkü senin kalbinde artık sadece Allah var. Bu hakikat aklımızı başımıza getirmesi gereken bir derstir. Bizler mutluluğu hep elimizde tuttuklarımızla ölçme gafletine düşeriz.
Oysa hakiki mutluluk kalbimizin ne hissettiğiyle ilgilidir. Şeyhüekber bize şunu fısıldar: musibet aslında Allah'ın bizim kalbimizi kendisinden başka her şeyden temizlemek için kullandığı sert bir süpürgedir. Kalbimiz dünya sevgisiyle, makam hırsıyla, mal mülk endişesiyle dolu olduğu sürece Hak Teâlâ oraya tecelli etmez. Fakat musibet gelip de kalbimizin içindeki tüm sahte eşyaları kırıp döktüğünde o darmadağın olmuş boşlukta Beytullah, yani Allah'ın evi inşa edilir. O yüzden seni yakan o ateşe düşman olma. Çünkü o ateş senin kalbine alemlerin sultanını ağırlamaya hazırlayan manevi bir temizlikçidir. Ancak o Bağdatlı bezirganın, daha doğrusu Şamlı o tüccarın ruhsal yolculuğu henüz tamamlanmamıştı. Kalbinde o ilk sükuneti bulmuş olsa da, gerçek rızanın sınavı istikrardadır. Fakir bir adam olarak sokaklarda yürürken nasıl hissedecekti? Eskiden el etek öpenlerin şimdi ona acıyarak veya alay ederek bakmalarına nasıl dayanacaktı? Midesi kazındığında, açlık bastırdığında isyan ateşi yeniden harlanmayacak mıydı? İşte burada işin en kalıcı ve derin boyutu devreye giriyor. O tüccarın başındaki bu kötü görünümlü musibet ambalajının içinden çıkan asıl muhteşem hediyeyi nasıl bulduğunu göreceğiz. Bu adam sırf parası olan eski zengin haline geri dönmeyecek. Duaları anında kabul olan, gölgesi bile etrafındakilere rahmet saçan büyük bir veliye dönüşecektir. Kim Allah'a karşı gelmekten sakınırsa Allah ona bir çıkış yolu açar ve onu hiç ummadığı yerden rızıklandırır. Ayetinin ete kemiğe bürünmüş halini izleyeceğiz. Rızık çoğu zaman bizim sığ aklımızın hayal bile edemeyeceği, giden malın geri dönmesinden çok daha görkemli bir şeydir. İbnül Arabi, tüccarın artık tamamen durulmuş ve nurlanmış yüzüne bakarak o son altın sırrı verdi. "Ey can," dedi, "sen razı olduğunda Allah senin ziyanını iki harikulade şekilde telafi eder. Birincisi, senin kalbine öyle bir kanaat, öyle bir yetinme zenginliği koyar ki, ellerin tamamen boş olsa bile bütün dünyanın sana ait olduğunu, her şeye doyduğunu hissedersin. İkincisi, sen bu dünyayı artık zerre kadar arzulamadığın, onu elinin tersiyle ittiğin için Allah bu dünyayı senin ayaklarının altına serer. Dünya tıpkı peşinden koşulan bir gölge gibi, sen ondan kaçtıkça zelil bir şekilde senin peşinden koşmaya başlar. Kutsi bir hadiste şöyle buyrulur: Ey dünya! Kim bana hizmet ederse sen de ona hizmet et. Kim de sana hizmet ederse onu kendine köle yap. İşte bu manevi çekim yasasına iyi bak. O tüccar eskiden mallarını, gemilerini düşünürken fakirlik korkusunun ve kaybetme kaygısının kölesiydi. Ama ne zaman ki dünyayı kalbinden söküp attı, yüzünü sadece Allah'ın rızasına döndü. İşte o an o kölelik zinciri kırıldı. O artık dünyanın efendisi oldu. Kainatın tüm enerjisi, rüzgarları, yolları onun hizmetine sunuldu. Allah dostlarının Rezzak isminin tecellisiyle akıl almaz yerlerden rızıklanmalarının ve hiç telaş etmemelerinin sırrı buradadır. Onlar rızkın peşinden değil, rızkı verenin peşinden koşarlar. Her musibet kendi içinde devasa bir enerji taşır. Eğer sen o enerjiyi isyanla, öfkeyle, neden ben diyerek karşılarsan o enerji senin içinde patlar. Seni hasta eder, seni kahreder. Ama sen o musibetin sarsıcı enerjisini sarsılmaz bir ihlasla ve Allah'ı zikrederek karşılarsan, o devasa acı bir anda manevi bir yakıta dönüşür. Seni alır, yer çekiminden kurtarır ve ruhunu 7 kat göklere, Allah'ın huzuruna doğru bir ok gibi fırlatır. İşte bir kulun parayla, pulla, şöhretle asla elde edemeyeceği o Veliullah. Yani Allah'ın dostu rütbesini kazandığı yer tam da o koptuğu, o teslim olduğu an. Nitekim o Şamlı tüccarın hikayesinin sonu da tam olarak böyle oldu. Hazreti İbnül Arabi'nin meclisinden yepyeni bir kalple çıkan o adam,
ertesi sabah birdenbire küpler dolusu altına kavuşmadı. Hayatına sıfırdan pazar, yerinde başkalarının yükünü sırtında taşıyan bir hamal olarak başladı. Ama onda daha önce olmayan bir hal vardı. Yüzünden tebessüm eksik olmuyor. Dudakları durmaksızın Rabbi ile zikir halinde kıpırdıyor ve insanlara öyle hesapsız bir merhametle yaklaşıyordu ki herkes ona hayran kalıyordu. Ağır yükler taşırken kendini aşağılanmış hissetmiyordu. Çünkü o artık makamın ve onurun insanların gözünde değil, Allah'ın nazarında olduğunu yaşayarak biliyordu. Yüzündeki o ilahi nur ve güvenilmez pazarda sergilediği sarsılmaz dürüstlük tüm büyük tüccarların dikkatini çekti. Ona sorgusuz sualsiz mallarını emanet etmeye başladılar. Allah'ın izniyle çok kısa bir süre içinde işleri öyle bir büyüdü ki eski zenginliği bile fersah fersah geride bıraktı. Ama bu kez çok büyük bir fark vardı. O altınlar, o gümüşler, o ipekler artık onun kalbine giremiyordu. Onlar sadece cebinde, sadece elindeydi. O şehrin en büyük hayırseveri oldu. Elindeki malı sadece ahirete geçmek için kullandığı bir köprüden ibaret gördü. Buradan almamız gereken en büyük ders şudur kardeşim. Bir şeyleri kaybetmek her şeyin sonu demek değildir. Aksine yepyeni ve muazzam bir şeyin başlangıcıdır. Allah senin o eski ve çürük binanı yıktı. Çünkü senin kalbinin arsasına temelleri saf tevhidle atılmış çok daha görkemli bir saray inşa etmek istiyordu. Eğer o tüccarın malı ve ailesi elinden alınmasaydı, belki de o kibriyle, dünyaya olan o gizli aşkıyla ölüp gidecekti. Fakat o musibet fırtınasıyla Allah onun imanını kurtardı, kalbini parlattı ve onu binlerce insana rahmet olan bir rehbere dönüştürdü. O yüzden senin kurduğun o güzel planlar yerle bir olduğunda korkma, dehşete düşme. Bu sadece Allah'ın senin için kurduğu o çok daha kusursuz planın işlemeye başladığının bir işaretidir. Tîb suresi 11. Ayette Allah bize şu değişmez garantiyi verir, Allah'ın izni olmadan hiçbir musibet isabet etmez. Kim Allah'a iman ederse Allah onun kalbini doğruya iletir. İşte bu ayet, eğer kalpten kabul edersen, Allah'ın senin ruhunun içine bir ilahi pusula yerleştireceğinin göklerden gelen belgesidir. Sen rıza gösterdiğin an o pusula seni o acıların karanlık labirentinden çıkarıp aydınlık bir ferahlığa taşıyacaktır. Aklın ne kadar zeki olursa olsun, kalbine o ilahi rehberlik inmediği sürece o karanlıkta kaybolmaya mahkumsun. Hazreti Peygamber Efendimiz de bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurur, müminin işine şaşılır. Gerçekten onun bütün işleri kendisi için hayırdır. Bu durum müminden başka hiç kimseye nasip olmamıştır. Kendisine bir sevinç isabet ederse şükreder. Bu onun için hayır olur. Kendisine bir zarar, bir musibet dokunursa sabreder. Bu da onun için hayır olur. İşte bu, kaybedileni olmayan, her durumda kazanan bir manevi şampiyonun zihin yapısıdır. Kadere razı olan birinin hayat sözlüğünde zarar kelimesi yer almaz. İnsanların gözünde kar gibi görünen de, ziyan gibi görünen de, o mümin için sadece devasa bir sevap tarlasıdır. Dışarıdaki şartlar ne kadar ağır olursa olsun, senin mutluluğuna veya huzuruna dış dünyanın hükmedemediği o mutlak özgürlük alanı burasıdır. Bu derin sohbetin sonunda Şeyhül Ekber yaralı kalpler için kullanılabilecek o en keskin kılıcı, o en kudretli zikri verdi. Ey evladım dedi, eğer şu koskoca dünyanın senin üzerine geldiğini, seni ezdiğini ve göğsünün nefes alamayacak kadar daraldığını hissedersen şu kelimeye sığ. Onu dilinden ve kalbinden düşürme, hasbünallah ve nimel vekil. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Bu sözü sadece dilin ucuyla kuru kuruya söyleme. Bir çivi gibi kalbinin tam ortasına çak. Sanki içinden çıkamadığın o devasa davanın dosyalarını kainatın en kudretli, en yenilmez avukatına, en mükemmel vekiline teslim ediyormuşsun gibi hisset.
Bırak senin adına o çözsün o kör düğümleri. Senin tek yapman gereken vekiline güvenmek ve kenara çekilip o ilahi işleyişi huzurla izlemektir. Emin ol ki kardeşim, Allah'ın yazdığı senaryoda tek bir harf bile hatalı değildir. Belki bugün acıdan gözümüzden kan damlıyor olabilir. Ama yarın bir gün dönüp arkamıza baktığımızda, yüzümüzde o buruk ama derin bir tebessümle şöyle diyeceğiz: Sana şükürler olsun ya Rabbi. Sen o gün benim canımı yakarak beni aslında uçurumdan kurtarmışsın. O acı benim egomu yok eden bir şifaymış. O kaybettiğimi sandığım şeyler aslında beni günaha batmaktan koruyan bir kalkanmış. Allah kullarına karşı öylesine latif, öylesine incedir ki en büyük rahmetini en korkunç görünen musibetlerin içine saklar. Ve o rahmet paketini sadece sabredenler, sadece isyan etmeden rıza gösterenler açabilir. Ve şunu da sakın unutma, Hazreti İbnül Arabi gibi, o büyük sultanlar, o manevi zirvelere yumuşak ipek minderler üzerinde yatarak ulaşmadılar. Onlar yalnızlıkla, iftiralarla, sürgünlerle, yoksullukla defalarca dövüldüler. Ama o çetin ateşten sapasağlam çıktılar. Çünkü kalplerinde kadere karşı mutlak bir rıza vardı. Şimdi kendi kendine şu sözü ver: O büyük veliler Allah'ın yardımıyla o fırtınaları aşıp nura ulaştıysa, ben de aynı Allah'ın kulu olarak bu fırtınadan sağ salim çıkabilirim. Bu musibet beni yok etmek, beni bitirmek için değil, beni büyütmek ve kendi aslıma döndürmek için geldi. Şimdi sana ruhunu prangalarından kurtaracak, çok farklı ve çok sarsıcı bir eylem çağrısında bulunmak istiyorum. Bu gece her el ayak çekildiğinde, herkes derin uykudayken eline bir kağıt ve kalem al. Göğsünü sıkan, nefesini kesen ne kadar derdin, problemin varsa, içine attığın ne kadar hayal kırıklığı ve korku varsa, canını yakan kimler varsa, hiçbirini saklamadan aklından geçen her şeyi o kağıda, içinde hiçbir tortu kalmayana kadar yaz. Sonra derin bir nefesle Bismillah de. O kağıdı ya paramparça ederek küçük parçalara ayır ya da ateşe verip küle dönene kadar yak. O kağıt yırtılırken veya yanarken bütün zerrelerine şuna inanarak kalbinden şu duayı et: Ya Rabbi, bu kağıdın parçalanıp yok olması gibi benim de bu dertlere olan tüm o hastalıklı bağlılığımı, onlara verdiğim değeri yakıp yok et. Ben tüm bu külleri senin rüzgarına bırakıyorum. Kalbimi bu çöplerden boşaltıyor, orayı sadece senin tecellin için hazırlıyorum. Bunu yaptıktan sonra omuzlarından tonlarca yükün nasıl aktığını, o tarifsiz hafiflemeyi hissedeceksin. O külleri veya o kağıt parçalarını çöpe at. Bu senin içindeki o manevi çöpü attığının ve yepyeni bembeyaz nurdan bir sayfa açtığının en büyük kanıtı olsun. Kendine söz ver. Bugünden itibaren artık çöpe attığın şeyleri geri dönüp eşelemeyeceksin. Allah'ın sana olan şefkatine güvenerek hüsnü zan ile geleceğe yürüyeceksin. Eğer bu manevi sohbet kalbinde bir yere dokunduysa, bunu hemen şimdi, şu an çok ağır imtihanlardan geçtiğini bildiğin, acı çeken bir dostunla veya kardeşinle paylaş. Belki de senin bu küçücük hareketin, şu an umutsuzluğun dibinde boğulan, o can için Allah'ın gönderdiği bir can simidi olacaktır. Onun kalbine giden yolda, Hakk'ın bir tecellisi ol. Kanalımıza abone olmayı ve bu iyilik halkasını büyütmeyi unutma. Ayrıca yorumlar kısmına in ve tüm meleklerin şahitliğini şu tasdiki yaz: Rıza makamındayım, kaderime razıyım, mucizelere hazırım. Bırak senin bu samimi niyetine binlerce melek amin desin. Bu uzun ve derin manevi yolculukta sonuna kadar benimle yürüdüğün için sana şükranlarımı sunuyorum. Dilerim Hazreti İbnül Arabi'nin asırları aşıp gelen bu hikmeti, o karanlık ve engebeli hayat yolunda senin için sönmeyen bir meşale olur. Bir sonraki sohbetimizde göklerin bir başka sarsıcı sırrında buluşmak üzere, Allah kalbimizi daima onun rızasında ve sükunetinde sabit kılsın.